Rabbil alamin, salatu wassalamu ala Rasulillah, amma ba'd. Hadirin yang berbahagia, marilah kita bersama-sama membuka acara nasihat pernikahan ini dengan bersama-sama mengucapkan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Untuk berkahnya acara kita, marilah kita bersama-sama mendengarkan pembacaan ayat suci Al-Quran. Tes, tes. Cek. Cek. Kami ulangi, hadirin yang berbahagia, marilah kita bersama-sama mendengarkan pembacaan ayat suci Al-Quran yang insya Allah akan dibacakan oleh anak kita Muhammad Jupri, qori terbaik 1 Kabupaten Sidenreng Rappang. Kepada anak kita Muhammad Jupri kami persilakan. Cek, cek. Cek, cek, cek. Cek, cek. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم. إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله. والله واسع عليم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم أنفسكم أزواجا. لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Demikianlah tadi pembacaan ayat suci Al-Quran yang dibacakan oleh anak kita Muhammad Jupri, Imam Masjid Taufik Pangkajene, Kabupaten Sidenreng Rappang. Oleh karena itu, kami atas nama keluarga besar mempelai anak kita Abdul Aziz mengucapkan banyak terima kasih. Selanjutnya, marilah kita bersama-sama mendengarkan nasihat pernikahan yang insya Allah akan disampaikan oleh Bapak Al-Ustaz Muhammad Yusuf, S.Sos. Kepada beliau kami persilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Manessa moro tangkalinga. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam fil hadis, "An-nikahu li sunnati, faman raghiba an sunnati falaysa minni." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulil karim, wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasyakirin. La haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Sidang jamaah walimatul urs, wabil khusus sahibul bait, keluarga besar pengantin laki-laki, dan seluruh pengantar pengantin wanita dari Kabupaten Sidrap yang insya Allah semoga dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu sekalian, willaui ati macennitta, aja tasalai onrong tettudang, narekko de tillau doangengngi anakta yang sementara duduk di pelaminan. Nasaba iyatu ko tettudang sipulung-pulungngi dua tellu makkoe, utamanya jumlah jamaah itu 40. Makkeda Nabitta, narekko gennai 40 ummaku sipulung-pulung, nellau doang lao ri Puang Allah Ta'ala, pasti doanya mustajabah. Karena salah satu di antara mereka adalah ada orang yang sangat dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narimakkuannanaro, iyatu ampai okko undangangnge selalu ditulis, "Mohon doa restu." Itu yang paling utama. Jadi, tillau doangengngi anakta, karena rumah tangga yang akan dijalani itu agak berat. Nasaba iya makkokkoe tantangangnge marejjing. Iya biasa, Pak, Bu, sapeda, ulaweng, sapi ninnau tauwe. Iya makkokkoe namo lakkai wita ninnau toni tauwe. Jadi, uparengngerangi memenni, maka itu iya makkokkoe pangalakkai. Makanya upasengngi, utamanya pengantin wanita, tajagai laloi lakkaita. Keadaan sekarang itu tidak menentu. Narimakkuannanaro, iyatu ko agamata, sitongenna idi tu Ogie, De napada Jawae batena mappabotting. Kalau orang Jawa itu menikah, pada saat ijab kabul itu disandingkan. Jadi, yakko melo ipakawing aroanewe, ipasitudangeng botting makkunraie. Kemudian dikasih kain putih untuk ditutup bagian kepalanya. Nappa istrinya hadir menyaksikan dan pada saat ijab kabulnya istrinya ada di samping. Magai, nasaba engka barakka nala makkunraie. Apa iyako massahada'i lakkainna ko melo ipakawing, nappa makkunraie sambungi, nappa nillau doangeng supaya iyaro sahada'i pasisingkerrui assalebinengenna, maka iyatu oroanewe de nulle mabbainewe namate. Makkotiha, iyanatu ampai itulah dikatakan dengan nikah batin. Tapi idi ogie lai passalai, di manyanyawana roanewe. Apa engka siasa pallaca tanga. Tapi ada kelebihannya. Aga kelebihanna, narekko ipassalai makkunraie, yakko bunga tamai aroanewe ku ilaleng kamara'e, engka tu paddoangeng isuroi baca ko bunga nite benena. Aga paddoangenna, dan ini langsung dari Rasulullah. Nasuroki Nabitta bacai, "Bismillahi masya Allah, la quwata illa billah." Nah, iyaro ibaca. Jadi, tausahakangngi iyaro tabaca narekko bunga itai pasangatta, "Bismillahi masya Allah, la quwata illa billah." Aga gunana? Maka Allah akan memberikan keteduhan, ketenangan terhadap nikmat yang telah diberikan itu. Jadi, sitongenna iya bacaewe, tania bawang ko bunga ite beneta. Narekko engka aga-aga yelli, melliki televisi baru, melliki gulukas, melliki motoro, melliki oto, atau melliki bola, pas pertama kita lihat, langsung baca itu. Bismillahi masya Allah, la quwata illa billah. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca itu, maka rezeki itu tidak akan pernah pergi darinya. Jaji de nengka nasalaiki itu dalle, itu tu barakkana. Iyako meloki ko malissukkui paling makanja, engka paddoangenna yolona. Bismillah mato. Makkedaki, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Bismillahi masya Allah, la quwata illa billah." Ibaca kapitu ko to pura massempajang mangaribi, akkapitu ko to pura massempajang subuh, supaya deni nawi tau lakkaitta sibawa baineta. Ah, iyaro. Jadi, magampang motu bacana, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Kemudian itambai, "Bismillahi masya Allah, la quwata illa billah." Eppa gunana. Nomoro siddi, iya dalle purae nalengi Puang Allah Ta'ala de nalai tauwe. Yang kedua, de nakennaki musibah pole okko tu pappedalle'e. Yang ketiga, kita tidak akan kena fitnah dunia. Kemudian yang keempat, akan diberikan ketenangan terhadap rezeki yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyako engka tau maderri tedde sandala'na, maderri tedde kendaraanna, maderri engka gagana natedde, sebenarnya demi nabaca iyatu ko bunga nalolongeng iyatu dalle. Karena Nabi mengatakan, siapa yang membaca ketika pertama kali mendapatkan rezeki, maka rezeki itu tidak akan pernah hilang darinya. Tidak kecurian dan juga tidak akan hilang. Jadi, magampang mo paddoangenna maponco'i. Cuma biasa tu ko makunru-kunrui otak e, deni apala. Tapalani, Bu? Makunru mana pale. Jadi, itu sebenarnya doa. Makanya kalau orang Arab, yaitu arae noki okko bolana. Sebenarnya tu ko pintunna bola, yaitu makanja ladde yoki. Jadi, kokko yase pintunna, istilah yase'na babangnge tama, toki iyaro, "Bismillahi masya Allah, la quwata illa billah." Nasaba iyamitu ibaca sitongenna. Iyamiro idi yoki bere sellemmi. "Assalamualaikum." Magi na to mabbere selleng? Nasaba salah satu cara untuk menghalangi jin supaya tidak masuk ke dalam rumah. Makanya upaseng indi dua tu onrong parelluki mabbere selleng. Nomoro siddi, narekko tamaki bolata supaya de natama jingnge. Yang kedua, yako tamaki kamara'ta supaya jin itu keluar. Nasaba engka natu jinna makkunraie sibawa aroanewe. Iyana pura nakawing tauwe, ada jin yang diutus itu. Jinna botting aroanewe asenna Dassin. Jinna botting makkunraie asenna Dassima. Iyanatu pappangewangi tessiallebinengeng. Yako engka tau maderri mappangewang okko kamara'e, inilah jin yang mengganggu. Biasa tu tauwe macantik naita wettunna sicanri mopa, tapi sisenna pura botting, pajani macantik naita pasanganna. Bali bolana mani nita macantik. Sitongenna, ini jin yang mengganggu. Iyanatu ampai nasuroki Nabitta mabbere selleng ko to tama kamara'e supaya jin ini tidak mengganggu sampai pagi. Pa mega tu makkunrai narekko loloi limanna lakkainna tappa massampa bawang. Makkapesa, makkapesa, matakkoki maga. Bahaya makkunrai make, naganggu jin. Makanya ucapkan salam ketika masuk ke dalam kamar. Itu penting. Kemudian saya wasiatkan yang kedua, yang ketiga, ini juga sangat penting. Makkada iyatu rumah tanggae, tasakamai makkada selamanya indah, tidak. Okkomitu sinetrongnge makko. Tapi iya kokku alam kenyataan tidak mungkin. Makanya itu makkunraie engka kekuranganna pasangatta, suami kita di samping kita itu ada kekurangannya. Jadi aja takkada sukku ladde makanja sipa'na maga, tidak, pasti ada kekurangan. Makkada gurutta, degaga salo, degaga lekoranna, degaga bulu, degaga tuppuanna, degaga rumah tangga, degaga masalahna. Iya tae tudangi okki yolota sininna pura botting, biasa maneng ro mappangewa-ngewa siba lakkainna. Iya ko engka tau makkada de nengka usisala pattujung iya bapakna, aja mo tamateppe, kecuali tau taru na tau bebe sibola wedding memang jaji. Iya ko tau normal mo pasti biasa. Engka lalo tau liwe, tassilosi pannereppa siuleng mammusu sibawa lakkainna. Tapi makanja tu tau magala-gala e mappangewang, magai maderri mawija. Nasaba iyatu yasengnge sakinah, purapi mappangewang nappa mubba. Jaji, yakko engka tau yasengngi sakinah tu, iyatu sitongenna sakinah, purapi masussa nappa tennang. Yakko engka kopi igaru nappa tennang candunna, makkeda basa Ara'na sakanah. Iya pisoe basa Ara'na sikinong, nasaba napatennang anu kedoe. Jaji, yasengnge sakinah itu hati yang tenang ketika bergejolak. Makanya, de to tu namarigaga ipacoddo makkunraie. Ye ko meki pacoddo i baineta, pacoddo memang ni bale, aja nareweng. Apa iya ko coddo i ko elei, ipalece i ko loroi, insya Allah botting paru ko pura issa. Apa iya ko meki mite makkunraie merre batena makkaddo, iya ko pura coddo tasipalesso. Tapi engka makkunrai de nawedding ipacoddo. Kega, iya engkae wati asenna cappa'na. Tania to wita makkadami Hasmiati, tania to wati. Iya to. Fatmawati, Rahmawati, Sukmawati, Iwati, pacecera maneng iya tu. Aja lalo tapacoddo. De to gaga ko to? Engka. Alhamdulillah. Iya nengka makkunrai nengka wati asenna cappa'na, iya idi lakkainna tunru totoni nennaki gangka mate. Namo pekko jagota tettaki tallu-tallu kiloro. Sebenarnya nama itu tidak boleh dipakai. Nama wati itu tidak boleh dipakai kecuali dalam keadaan tertentu. Karena itu adalah salah satu nama jin yang pembangkang. Tapi engka kanjana tu. Iya nengka makkunrai nengka wati asenna cappa'na, angkat dia sebagai pemimpin. Talai ketua majelis taklim, talai kepala desa, akkai mancaji anggota dewan, insya Allah sukses. Magai karena dia bisa memimpin laki-laki. Karena memang sebenarnya watak itu keras. Jadi, iya kakama bali bola tangkai wati asenna aja lalo tappangewang. Iya ko meki mappangewang anre le memang ni jolo. Tapi de to jaga tersinggung, ha? Insya Allah. Engka barakana. Kemudian, yang keempat, ini juga saya wasiatkan, makkadaka ona sakinah tenang. Kemudian, mawaddah. Yasengnge mawaddah, pappoji tapi melihat fisik. Tania pole laleng, pole saliweng mi. Jadi, iyatu pappojie, laki-laki itu pengaruhnya sebenarnya 60% pada pandangannya. Makanya, iya idi makkunraie ko de tamacantik, marejjingi laku. Iya tosi aroanewe, namo de namacca, namo de namagaretta ko maccamui mabbote, tetap laku. Makkotiha. Jadi, okki tu bedana. Nasaba iya makkunraie pengaruhna okki parengkalinganna. Namo de namagaretta aroane ko maccamui mappalece, mali makkunraie tu. Tapi sibalikanna, iyatu aroane okki pakkitanna. Makanya upaseng ini, aja de iyami ko naddaraki na makanja pakeatta, tapi setelah selesai menikah, de tajampangi aleta. Mega makkunrai makko. Iya ko melo lo bottingnge maka ballo, iya ko monre bolana degaga modele. Iya mo baju-baju napake mabbissa panne mato napake mabbaja bale mato napake massusu busa mato napake massusu bolo, iya mato napake massari mato napake mappele mato napake lo siba lakkainna. Tama kamarae mabau minyak kutus-kutus, mabau minyak goreng, mabau makaleleang. Depa nabbere selleng nalobi lakkainna. Makanya upaseng ya, ini makkunrai ya. Makanya wanita idaman itu cuma tiga. Anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Yes. Nah, itu. Apa lagi, Bu? Nah. Anggun di ruang tamu, makanja pakaianna di depan umum. Gesit di dapur, deno dipanne, deno dicangkiri, najaji wae pellana. Kemudian, ini yang seksi di kasur, artinya, dia ko onrong tinroe, dena mabukku ladde alena. Itulah sehingga suami itu merasa senang. Jadi makkiro, tapi aja lalo tabali. Aja kamma seksi di depan umum, bahaya, bahaya. Atau gesit di kasur, nappai lolo limanna lakkainna, kabisa, kabisa, takut gimana? Wah, iya bahaya makko. Ya, makanya uparingerrangi ki. Apa iya tu oroanewe ni, iya ko menre syahwatna, sitengnga mi tu otakna makkanre. Iya metona normal tu. Makanya maderri tu lakkai iya kapau-pau. Iya ko engkani lao cedde na de talangi. Maderri tania meki lo galungnge, Pak. Galu, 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 galu. Tania urusammu. Magai, engkani lao cedde na de talangi. Jadi iya ko menre syahwatna, kemudian berikan, itulah sehingga kenapa wanita itu besar pahalanya. Maka dia Nabitta, ketika seorang istri ikhlas melayani suami, kemudian suaminya merasa puas, maka istri itu dia berikan ganjaran pahala sebagaimana orang melaksanakan ibadah umrah satu kali. Jadi pada tu ko loki umrah cicang appalanna makkunrai, aroanewe tidak. Makanya di aroane macaki, iya ko macinnaki takabbi baineta, makkeda meki lao umrah sayang. Itu. Umrah gratis lah. Itu. Penting paringerrangi. Kemudian wasiat yang kelima, ini juga penting. Engka tu makkunrai, aja lalo taposipa-sipa iya sipae. Makkedai gurutta, engka lima makkunrai de nawedding pubaine. Nomoro siddi, aja lalo nak mupubaine makkunrai malampe bulu matanna. Itu lagu koe. Kega yaseng makkunrai kakita-kita. Agi-agi nalli tau iya to nacinnai. Tauwe melli kipas alena maddenreng. Tauwe melli motoro alena mangerreng. Melli ulaweng, melli aga katoni saraganna cia genna. Makanya makkunrai maki bahaya. Yang kedua, aja lalo mupubaine makkunrai malopoi bitina. Muhammad. Kega yaseng makkunrai pajokka. Nappai tette 7 tellu ni bola nonroi macconne maccurita bunga-bunga desa karakenre lettu. Itu gaga ko to? Alhamdulillah. Upasangi de Hasmiati Hatabi. Upasangi, iya matu ko puraki massempajang subuh aja tasalai kamarae. Takabbi lakkaita ko meki masuk kada sayang, loka makkibuareng wae pella. Ko makkeda aja na, aja tassu. Magai, kemungkinan ada serangan fajar. Nah, itu. Botting barue, tania botting laungnge. Aja ne di bala lete. Kemudian yang ketiga, aja mupubainei makkunrai majjekko tellue aninna. Kegani yaseng makkunrai majjekko tellu aninna, natu makkunrai tuli massulapa pa mitimu nako mejjokka lakkainna. Tuli mattamussu. Mejjokka lakkainna kesi melo, make lakkainna ke bole. Make pakkutanana. Magi na mega roni nalabbirengngi ko warkope nako bolana. Nasaba iya koki warkope langsung mitanai. Mau minum apa, Pak? Tapi iya koki bolana, ke bole. Mau apa? Kade bertanya, mau SMS kami, mau kami mesti baju, kamu pakkutanana. Maka meto tu makkunrai na cau-cau wartawangnge. Kemudian yang keempat, aja mupubainei makkunrai pakkapalae. De'ga niaseng pakkapala, de'gaga napassadia. Lakka lebbi ka manre ni, naseng kami tu nanre ko rice cooker manasu, kami tu panne ko ketika panne ko ringo pacci bisaiko, kami tu pakkanre ko nolongko ko macakke panne ko mawari abbiangi, akan tu talo ko kappulo malo muate ko to mana mangarra lo mali lo ko bali boleh murammi matu dunia waja. De'gaga napassadia. Iya nangka baine makkoe, alirangngi lo to dana patolai ase tajeng. Sapareng salo-salo. Kemudian yang kelima, aja lalo mupubaine makkunrai passappa dui. Biasa makkunrai passappa dui, matinro pi lakkainna nakapesai kantonna. Nah, engka to baine makkotu. Napatinro-tinro lakkainna nappa nala duina. Nah, to? Kemudian, lette kalo koronewe, botting rone sicara mai. Upasengi, idi aroanewe, appa tapassadia. Nomoro siddi passadiaki aju, nomoro dua passadiaki waju, nomoro tellu passadiaki kaju, nomoro eppa passadiaki aju-aju. Aju, bola, waju, pakeang, kaju, makanan, aju-aju, anu. De'pa napahangi kapang. Talliangi baineta gulukas, alliattui kompor gas, alliattui tas, alliattui amas, alliattui otoras. Tapi namo to engka gulukas, namo engka emas, namo engka otoras, ko degaga paccas, amo to ambulas ko rewa. Ah, napahang ni ya. Mapparingerrang maya, masija napahang. Namo ambo na botting napahang to. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Iyanatu ampai dalam membina bahtera rumah tangga, yakin bahwa kelak ada masalah. Iyako manenna ilakkaita, ammakoki makkunraie. Iyako manenna makkunraie, ammakoki ilakkaie. Insya Allah degaga susah. Iyami ko manenna ilakkaie nappaki mate taciceng, madali luttu pennewe. Jadi iyako meki ite tauwe degaga susana, biarkan narekko engka manenna, maka salah satunya harus diam. Dan iyako mammekkoki, maka itu yang lebih baik. Mudah-mudahan ini ada hikmahnya. Saya kira cukup sekian, akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.